quelques règles de base, donc gardez bien votre masque le plus possible et gardez la distance entre vous, enfin faites pas un pogo quoi, mais dansez, faites-vous plaisir, c'est la fin de l'année, faut en profiter. Bon alors, nous n'avons pas pu faire BAYA l'année dernière, ni cette année, mais là pour vous, là on va pouvoir le faire. Alors, deux, trois choses. Donc déjà, ils ont répété juste pendant 2 jours. Ça fait 3 jours qu'on l'a organisé, mais vous allez voir le niveau, on n'aurait pas du tout dit que ça fait 2 jours. Et puis, ils ont répété pendant des heures et des heures, juste pour vous maintenant, donc faites du bruit. Allez, debout, allez.
Encore une autre ou pas? Vous êtes sûr, hein? Vous êtes sûr? Allez, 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 une note, une note, une note. Allez, gars, les gars, note, une note. Et ben...
ces icônes, ceux-là. Alors, il y a Mathéo, le guitariste, allez, faites du bruit.